бағдарламасында Ерболат Құдайбергенов. Бұл келесі кім бағдарламасы. Нағыз жұлдыздар, нағыз іспен айналысатын жоба. Бүгін еліміздің ең патриот әншісі, нағыз жігіт Ерболат Құдайбергенов өзін пицца тасушы қызметінде сынап көреді. Сынап көреді. Ерболат, осы кісі саған бәрін үйретеді. Ерболат, сөз. Бүгін сізді шақырдыңыз Ерболат Құдайбергенов. Не ғой, әне жігіт қой енді. Олай болса, сізге Ерболатты сен тапсырдым. Ерболат саған сәттілік. Олай болса, біз бастаймыз. Бастаймыз. Солай енді не айтамын? Мына бүгін мына машина мен айдайсың, иә? Кішкентай емес пе сен? Жоқ, жоқ, нормально. Пицца сыйса болды ғой енді. Сыйды ғой, сен. Түр енді көрсетейін ба, қалай жаңа істейтінді, иә? Пицца. Бұған айтпа. Здравствуйте. Меня зовут Ерболат, я буду сегодня вашим курьером. Уже познакомились, да? Уже успел. Міне нағыз әртістік бастау деген осындай болады. Керек нұсқаулықталған Ерболат бірден жұмысқа кірісіп кетті. Оған тіпті бірнеше өнертабыстық ұсыныс келіп түсті. Айтпақшы, нұсқаулықта төтенше жағдайларда өзіңді қалай ұстау керек екендігі туралы жазылмаған. Оны білу қызық болар еді. Все, пожелайте мне удачи. Скоро встреч. Алыс кетті онда. Бүгін сәтті күні, ауа райы жақсы болып тұр. Бірақ қыты, мынау машинаны айдайсың. Айтпақшы, қанша уақытты үлгерді? Енді мынау қанша, 3 минут кетті, сосын 12 минут қалды кетті примерно саған. 12 минут? Иә, мына тапшкемен 12 минут. Үлгересің, үлгересің. Ой, мынау бірақ қыты, қатты айдама, иә, жұмақты өзі төлейсің ғой. Жоқ, оны былай қой. Мынаны енді уақытында жеткіз алсам болды енді. Кешіккен ән айтып, біз жігіттер деп Еш нәрсені жіберіп алмас үшін Ерболатпен бірге біздің оператор да барады. Бүгін бізге жұлдызды алдауға Ерболаттың бауыры әрі әріптесі Еркін көмектеседі. Құдайым ау, халқым деген неше түрлі? Сырттан неше түрін айта береді екен, а? Қарсы қорқпа! Не өтірі? Не өтірі? Мен бірін істеп өтірі? Ата-бабалар, сұлай кеген өтірі келесің! Ең алып қашып өтірі екен. Қанда жігіт, не өтірі? Бұл енді қазақтың ұлттық қызырлау деген. Ал керек болса, нәрсе? Түр, түр, түр. Арнай! Арнай! Апаша! Арнай! Келім де отыр. Мен дер, өзім барам. Ерекең. Білмей ол, ана қыздардың гүнін жұрттырыш. Аш есікті, Асен, аш есікті. Есікті. Давай, аш, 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 аш. Тұра тұр, айналайын, тұра тұр. Асен, мен есікті аш. Жоқ, сен тұра тұр, мен түсінбей қал, қайдағы жігіт. Асен, мен не істеп отырсыз сен? Есікті аш. Қайдағы аш, мен ғашы... Жүйеш бұл, шықшы. Тұра тұр, айналайын. Аш, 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 тұра тұр. Не болды? Әне? Қашқанда бірге жүреді ғой енді. Асен, шықтай саған. Жігітті көмектесінші. Бауырым, шықшы. Қалмаймын деп ғой. Асен, қалмаймын деп жігіт болсаң шықшы. Жігіттер емес мәселе. Кірсе болсын жігіт. Тыныш, мынау мен шықтам. Бауырым, шықшы мынау. Жаным, айтшы мыналарға. Асен, жаным, айтшы. Шықшы, бауырым. Құшақтасып, шықпайды, шықпайды. Айттым ғой, шықпайды деп беру. Шықпайды, қарады қазір, қазір. Тығылып қалады мына ішінеге. Жақ, жақ, шығады. Біз екі жыл болып жүріп жүргенімізге. Бұл мені жігіттім, екі жыл болып жүріп жүргенімізге. Сүреті бар сенде сен қара. Үй, апа жатқанымыз. Ашы, бауыр кезет. Қой, болмайды, болмайды. Мені. Мені сүреті бар менде. Отырық алдайды, мені сүреті бар. Кеш бер. Оны бірінші рет көріп тұр. Есі қашы, бауырым. Шекші. Сүрейім деп тұр ғой. Қалай, сүреті бар менде, жүгінде емес пе? Бар менде, жүгінде емес пе? Құма, сені. Қалай, бар менде, есі қашы. Шекші балағы. Шекші балағы. Нервің, да. Сабырет, бауырым. Қалай сабырет, не қуанышы болады, не істеп отырсың, шықшы. Қайда құлаңыш сен, басын істеймін? Сендер, тұра тұр. Шықшы. Мен мәшін емес, кетпе.
Ой, болмау керек. Да, ана фотосын алып шыққанда таңғалдым.